في رحب علام الغيوب جئنا هنا من كل صوب، ونسائم الرحمة هبت في الحنايا والقلوب. АллахӀан бу хастам, Делера салам-маршалла хила шел тӀаьхьа кхин пайхамар хир воцучун. ХӀай сан Дела, хьуна бу-кх хастам, хьайн сийлаллица, возаллица бохуш ма-хиллара. ВаллахӀи, ма доккха ниӀмат ду хӀара. Ткъа хьуна хаалой хазахетар? ХӀунда аьлча марха кхобучун ши хазахетар ду. Цундела марха кхобуш верг хазахета дезаш ву. ХӀунда аьлча кхобуш долчу мархане, доьшуш долчу Къуръане къематдийнахь АллахӀа шафаӀат дойтур долуш ду. Цундела хазахета деза вайна. Цундела хазахета деза, хӀунда аьлча бусулба стаг марха кхаьбча, шайтӀан ницкъ хуьлу. И чухула лелаш долу цӀийнан пхенаш гатло. Хазахета деза цунна, хӀунда аьлча АллахӀ ву цунна дика лууш. Цуьнан Ӏожалла дӀа а теттина, хан яхйина хӀокху ялсамане ваьккхина цо иза. ХӀаъ, мархийн баттах ялсаман бутт ала а йиш ю вай. Иштта къинхетаме бутт ала а йиш ю, гечдаран бутт ала а мегар ду. Сурт хӀоттаде элчано бохучун, марха кхобучун ши хазахетар ду. Хьалхарниг марха достуш хазахетар хуьлу цунна. Ткъа иза бутт чекхбаьлла марха дастар дац, цунах Ӏийдул-фитр олу. Амма хӀора дийнахь малх чу а буьзна марха достуш хуьлуш долу хазахетар, и ду цигахь лууш дерг. Оцу хенахь лайно ши куьг хьала а айбина АллахӀе дехча, жоп луш ду цуьнан доӀанна. Ткъа шолгӀа хазахетар, сурт хӀоттадайша, къематдийнахь цхьана меттехь дӀагулдина хир ду вай. ЖоьжагӀатта тӀайх дехьа а девлла, иза букъа тӀехьа а долуш, дерриге халкъ бархӀе ялсаман неӀарна хьалха лаьтташ долуш, оцу ялсаман шина неӀарна юккъахь йолу меттиг Макканий тӀулгийн аренан юккъахь йолу меттиг ю. АллахӀу акбар! Ялсаман шина неӀарна юккъахь оццул йоккха меттиг ю. Ӏарбойн ахгӀайренан шуьйралла ю иза, ткъа уьш бархӀ неӀ ю. Ткъа хазахетар, къинхетаман мехашах дерг, сурт хӀоттадайша оцу хьолан. Оцу бархӀе ялсаман неӀаршна юккъера, Райян цӀе йолчу неӀарера, оцу дерриге халкъ юккъера, хьан цӀе а йоккхуш кхойкхур ву-кх хьоьга, мичахь ву хьенехан кӀант Минех аьлла. ХӀокху ву со аьлла жоп лур ду цо, чу гӀо марханаш кхаьбначаьрца. Чу гӀо Райян неӀарехула. ХӀай сарралц хьагалла ловш, дегӀ мацдина, тахана вузур ву хьо. Тахана ахь мер ду ялсаман татолаш. Ахь мер ду ялсаман татолаш. Бусулба стаг ши бӀаьрг дӀа а къевлина оцу хьолан сурт хӀоттийча, Райян неӀарехула шен кхойкхуш хезаш санна. Райян аьлла цунах, хӀунда аьлча Райян бохург хи малийнарг бохург ду. Кхузахь лайна хьагалла цигахь дӀаер ю хьан. Кхузахь мацалла лов ахь, цигахь вузархьама. Кхузахь сагатдо ахь, цигахь синтеме хилархьама. Кхузахь йовхо лов ахь, цигахь ӀиндагӀехь хилархьама. Ма декъалалла ю шуна. ВаллахӀи, ма декъалалла ю иза. И ду иза шолгӀа хазахетар. Къематдийнахь АллахӀ хьоьга кхайкхар дар, маликаш Райян неӀарера хьоьга чу кхайкхар. Цундела шуна ши хазахетар ду, лераме вежарий, йижарий. Хьалхара хазахетар кхузахь ду, вай марха достучу хенахь. Цхьана хӀуманна сурт хӀоттадайша, дийна баттахь вай марха кхаба дезаш делахьара, 24 сахьт чохь цхьана сахьтехь бен марха даста йиш йоцуш, муха кхобур дара вай уьш тӀаккха? Ткъа хӀара денош вай цуьнца дуьстича, мел деха дац. Суьйранна яа а юу вай, мала а молу вай. Дийнахь ца мегнарг мегаш хуьлу вайна. Цундела АллахӀан хастам бе, хазахеташ хила, карладаккха хазахетар, аша ала даггара: «АлхьамдулиллахӀ». АллахӀа Ӏалашдойла шу.